Ayo nyapu ya, turun dong. Aku kan dongnya. Nyapu yang bersih. Gak kayak kakak. Yo, enggak. Semut-semutnya itu juga. Teman-teman, kalau di rumah juga harus bantuin orang tua ya, bersih-bersih, bantu nyapu. Ayo, nyapunya yang bagus toh ya. Ayo disapu biar bersih. Aku jelek. Nyapunya yang bersih. Udah bersih. Itu masih tuh. Enggak ya. Halo guys, ketemu lagi sama aku mau bantu mamaku bersih-bersih di rumahku sini karena sini banyak corona. Jadi kita harus menyapu dan pokoknya semuanya kita harus jaga kebersihan. Udah ya guys, jangan, aku tuh capek banget tapi ya udah nggak apa-apa ya. Ya, yo. Turun. Aku takut. Dia enggak. Tuh, kakak juga nyapu. Aduh. Tuh, kakak nyapu lantai, adik nyapu apa? Ayo. Aku nyapu lantai. Hah? Itu dek, adik nyapu halaman. Aku mau anu, Mak. Ini aja, Mak. Aku pengen pergi. Aku pengen anu tak bisi. Ayo nyapu ya, turun dong. Aku kan dongnya. Nyapu yang bersih. Gak kayak kakak. Enggak. Semut-semutnya itu juga. Teman-teman, kalau di rumah juga harus bantuin orang tua ya, bersih-bersih, bantu nyapu. Ayo, nyapunya yang bagus toh ya. Ayo disapu biar bersih. Aku jelek. Nyapunya yang bersih. Udah bersih. Itu masih tuh. Enggak ya.
kakak nyapu halaman. Wah, kamu mana? Lah itu masih kotor tuh, bawah kursi disapu. Di bawah kursi. Oh, kok ya? Udah. Nah itu masih kotor bawah kursi. Ya nanti dibersihin. Ya adik saya suruh bantuin malah marah-marah. Harusnya sambil nyanyi-nyanyi. Lihat. Aku mending nyapu situ aja. Itu kan nyapu gampang. Aku tak takut. Enggak. Aduh, Pak belum bawa ekrak nih guys. Ambil dulu. Mana? Ekraknya ada mana?
Di bawah putih. Krak putih. Putih itu gimana putih? Apa tuh? Awas copot ya guys kraknya. Kayak aku kayak tukang sapam. Tukang sapu. Ya. Iya ada tali. Talinya kok bulat-bulat ya? Guys, jijik loh guys. Kalian nggak pernah minggu ayam loh guys. Tapi ayamku tidak minggu guys. Yang bakar. Aku anakku banyak-banyak. Tapi laran. Nah, ini
aku kasih apa ya? Iya aja, Pak. Tak kasih kayak gini loh, Kak. Zoom. Ya, kayak gini. Kakakku lagi jawabnya. Nanti aku yang masukin ke ekra ya. Ya aku lebih gedein aja. Tuh kak. Makanya tuh guys. Ini buka kakak. Oke. Ya, mau bisa zoom enggak, Pak? Iya, guys. Wah, bersih, guys. Gak kayak tadi lagi, guys. Gak bersih. Muter-muter. Ya biarinlah, Kak. Kan kalau yang namanya shopping itu ya bagus tuh ya. Itu kayak harus kena sinar matahari deh. Aduh guys, copot guys. Ekrannya copot guys. Iya, kayaknya ini mulai ekrannya mulai udah tua ya. Guys, tadi ada angin loh. Aku nggak tahu. Au! Sakit loh guys. Udah guys. Bersih. Buangin mah. Aku nggak tahu buang ada tanah. Dia mau ngambil sarang burung guys. Kakak pegang bisa. Wow! Gak bisa guys, jadi aku pakainya pakai sendal coba. Gak mau tinggi, tapi kurang tinggi. Kamu aja ya kak. Mana ya kak? Gak nyampe guys. Sapu. Sapu, sapu. Berat guys. Burungnya nggak punya rumah. Aku benerin tuh. Aku benerin tuh. Ini gimana guys?
Ini juga kakak juga sayang ini. Ini tuh. Ini kalau ini mamaku ini. Nah, kalau ini kakak bikin loh. Bagus. Ini yang tadi aku bikin, ini juga aku bikin. Sekarang ada lidah buaya sama pohon. Lompat. Oh. Itu berduri, lewat sini aja. Lompat. Jadi guys, ini ada Lidah mertua, ini lidah ratu. lidah mertua. Terus Terus ini ada lidah buaya ya guys. Ini tuh pohon apa nggak tahu. pohon jeruk kali kak. Terus yang itu pohon jeruk, tapi kalau ini nggak tahu daun pohon apa, nggak tahu ya guys. Ini daun pohon jeruk ya itu loh. Bukan, ini beda lagi. Ini beda lagi. Terus ini ada Cacat deh. bunga apa ya? Nanti tanya dulu ya. Oh, iya guys, oke ya. Ini aku mau makan. Jadi Taruh dulu makannya. makan ini ya. Oke yuk. Sandalnya? Ambil sandal dulu ya guys. Wah, Jadi guys, ini namanya lidah mertua. Terus daun-daun itu namanya ceplok piring. Jadi ini bersih. Gak apa-apa loh. Gak kotor. Yap, dip. Ini namanya lidah buaya. Ini Buayanya. ini Aduh. Ini sandal, guys. Ini bunga mawar sandal. ini namanya kembang. Kembang cicak. Terus ini nggak tahu bunga apa ya guys. Yang tahu komen ya guys. Komen di bawah. Terus lanjut. Itu. Jadinya mati guys, jadi kecil jadi kecil, potnya gede, terus itu apa namanya, itu kembang sopot. Ini mau aku siram ya guys. Tapi Lanjut, itu sebelah itu nggak tahu kembang. Terus ya aku mau siram dulu. ini nggak tahu, ini udah kering. Ini yang sama kayak yang itu. Yang ini namanya kapela. Terus nggak tahu lagi.
mertua. Lidah mertua, ibu mertua. Ini loh guys, ini. Wah, please ya guys, aku mau jalan nyari air dulu, tapi wah, kok enggak aku tuh mau jalan, tapi ya lumayan sih, tapi sakit kok, tapi nggak apa-apa. Jadi aku mau lanjutin cari air. Aku jadi pengen nanam sih, tapi nggak ada yang sama. Adik ngapain? Lagi mama. Tapi nggak ada anu yang api. Halo guys, ketemu lagi sama saya guys. Bye bye dulu ya. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, like, comment, and subscribe. Bye bye. Sampai video part 2 ya guys.